Non tongsekot pen pusitame labangso press meet kephapon along nanglitum nangchetong thek apot media abangphu bangphi atum aphan chorolo. Lasi lahenlo alam abangke, isivet alamsi rat aphan pa-confuse pu nangnaklo, seta bang ningjedet aphuthak nangkok, ba a-genuine ahokpet kopima, hula bang bangsi ilitum abangke non damsi akeme ko bang. Isi abangke lahai Angtong atum nephan pini nangpudet, Alitsong atum pini nephan nangpudet, hala abangke second thing lo, hala abangke ne respect ta respect o-elo hala abangke. Sitame isi abang non PGR lapen VGR alam, laso aphuthak pen itum non iphrang along, itum non iphrang along mane itum non iphrang along kopisi klemsi laso aphuthak kemeji ma, hala abang le itum discuss na. Lasi number one abangke lapu Autonomous Council Team Karbi Anglong BJP a-party atum labangke step to step ke lake klemponbomlo. Lake netum time against thanlo. White paper paklanglo, lapen hadak tame fencing keklemji aphan ta hala tender pilo. Lahai lake continue dambomlo. Case dobom angbong sitame. Seta laso angbong pen non case dobom angbong pen abangke adhe keklem un do, adhe keklem un-e do. Lake Khorsing Teron ta chini, lake Litsong ta chini, lake Angtong ta chini. Lapen isi Angtong aphan ne lam ithak kangtung do, netum aphrang KSA dobom ahut corruption against alamthe pen achu kachesoi do ke. Netum kipu abangke, netum kipu abangke, alanglitum aphan kipu abangke, nangli individual lapen nangli song amen pen, nangli song amen pen abangke nangli ajat le klem ta klemot. Sitame nanglitum protest amen pen ne Karbi pu amen pen la Karbi pu pen amahang sandal ketheng abang abangke lason keklemri pu abang. Karbi pu aphan ke majok ta akaheno akam klem nangne, labang pa clear ne. Nangtum chesongdet pu aphan ta thang pudunde. Sitame la alang ne Karbi pu pen amahang along sandal kachetheng hula abangke chokche. Nang komatlo Karbi akhei aphan sandal pen thengji abang. Nang komatlo Karbi akhei aphan nang keng-op alek kepa-i abang. Hula abangsi. Lapen anparke non abangke kopi angdenglo ke abangke ultimately ke keklem nangji akam nangsi itum chingvai nang. Non latum along a-press meet abotai tin nangli langtha. Mane solution kipi ke ave. Ultimately ke halaso Phangcho alongle sita. Ultimately keklem e Karbi Anglong Autonomous Council masi klemlo mati. Haladak ta choro thekthe, hadak ta kachekrongji abangsi kematha. Netum kachesongpon, netumsi lasonponsi kechun pen. Seta court pen na verdict pi aphi ke logalog action klemphitlo mati. Lasi non ta lahai la angbong alam. Angbong alam kepadingdam, angbong alam kopine keklemdam, angbong alam kopine kaningjedam abangke lake itum angbong kachipu aphan cholo lake press media ting-ai nangne lake. Mentuni itum chipu de chipu nang labangke. Sitame non abangke rat aphan kepamanghu pusi pu. Rat aphan kepamanghu kalilo, rat aphan ne clear alam thanlo. Anpen white paper abangke latum aphan le keron chot kali ke. Angton arat aphan ta ronlo, white paper along PPC klem ma. Lapen laso adim along ako Karbi Anglong Autonomous Council atum ke isi suggestion lake en dothulang. All party, all organization atum aphan, do-an atum aphan pu-et angbong pen ta komane kopine suggestion ipi abang dolang. Laso adim si latum aphan ta approach mati. Karbi chingrum thekthedet, Karbi chingrum thekthedet, Karbi kachingrum pusi netum aphan nangpudet pu. Karbi kachingrum aphan lagi pudet kalilo. Karbi kachingrum along chingrumdun thekthedet pusi latum aphan pulo. Athe pi pulo, PGR VGR pachun ke isi a-party kalilo, isi asong kalilo, government chot kali. Dak social organization atum, student organization atum, women organization atum anta dak chingrumpet nang pu ajoine si hadak ke chingrumpetlo mati. Ako non abangke Karbi chingrum thekthedet, Karbi chingrum thekthe pulote alangtum si kechingrum thekthelo. Labangke rat atum manghu mati. Lapu na dopo pen isi kipu dothulang, Angtong si kipu laso alamthe. Litsong ethang asong along ta kali ke pu. Rat apharman si karta. Litsong na 24 plus along ta dolo mati. Non alang kopi asong ne keseng pu abang ne chinine he. Pini ke individual pensi alangli keklem pu tahai mene he. Ta asong dolo mati, alang ta 24 plus pen ta alangli ta arjapdunlo apor isi ahut. Di. Non 24 plus along avedet ne pine ne kechinidetlo lake. Sitame ajat along pen le donon. Keklem non sitame. Klemlo, laso keklem aputhak pen abangke a solution riji pulote non ke latum ke council pen hang sita, council pen chingki nang pu sita, o netum ke chingkidunde, netum ke laso mane isi a committee la, high power committee along ta netum ke dodunde, netum ke pressure group ta ho. Ante a issue si pachun aphansi klem ma, itum pressure group isi kasonse pen separate ako another aphan confuse kakuri aphansi itum akenang. Lasi lason mane jo min ene mane kosonlo ale kave alam he. Ale kave alam laso kaningje thap, laso abangke lake mane non abangke kaningje abang ington si melo. Repeat alam mati la. Sita itum keklem kopilo. Itum keklem abangke non abangke nangtum ta high power committee along dodunnoi puke along tin a press meet ta keningje dolo. Dak dodunnon, laso adim along pen suggestion pinon hadak. Hadak pidunnon, jongsi lason kali sonsi klemji pulote lason pidunnon. Ta hala dak kali mati. Ante a intention abang kopilo ante, a intention abangke. A intention abangke jongsi ninghang. Ninghang jongsi party kesengji aphan jongsi ninghang pulote lake belek interest le. Dak ke netum pudun thai ave, alang party klemji aphansi interest. Alang platform avedetlo ma platform achiri aphan labang le belek a matter le. Same PGR lapen VGR issue abangke time against appeal lo, dak ke song le chipu nangnelo pu-etlo hala high power committee pen, dak ke party le chipu nangnelo pu hadak high power committee along pu-etlo, dak ke dhorom amen le chipu nangnelo high power committee along pu-etlo, dak ke KSA dak kethom phli alam sitame dak ke isivet nangpo pu hala dak itum chipu-etlo. Lasi non abangke chingrumji pute hadaksi chingrum nangpo. Lasi pu. Lapen non tin Karbi Anglong atum aphan adhek litsong abang kaningje. CEM sir ke amahang thekthe ako si laso PGR VGR alam ke keklang. Pulote amahang thekthe ako aphrang pusi alangli ke laso ningje pusi non eviction thekthelo pu ningje dak tha pu. Kaningje ta ahut chikilik tha pu abang ne. Litsong abang tha. Nangli ke Karbi arat aphan pini an isi bak kepachunpi puke litsong kachisom puke ne ketheklongle la. Litsong je Karbi Anglong arat apharman karjapidun a issue isi bak chundetlo puke ne theklongle la. Tame CEM along abangke akechun do. Pini ajat le punon, ajat le punon, MLA a-seat phli angbong pen MLA a-seat pho kevan ta kalanglo. Lason thot thakthak si development akam along non dak itum All India pen football pathu unset, I-League pathu unset a stadium sita alangli ke keklem ponlo. Lason thakthak dopik la alangphan pangbari pulote. Sa litsong ke thangnat akeklem kepachunpi ta avelang mati. Lasi adhek alam pen laso issue ke CEM sir ke arnisi ta pupelang je neke laso issue pen abangke klemklelo pu kaningje do ma. Ready pusi keklemji aphan ready anchot kali, klembom, dambomlang, a issue si dambomlang. Laso aphan akebadhadun abangke alanglitum lo mati. Lasi chepangbardun ritha pu abang ne pu abang ne. Netum pen ya level pangbar ke lake chok le. Ta CEM along non ke jongsi nangli kachepangbardun pulote nangli CEM sir aphan kipu abang kachepangbardun abangke nangho chikilik det tha first ke. Athe nangli ke pini non si kechengdunlang. CEM sir ke keklem kepachun ake-ong ke nangli hisap tha. Hala kepachun apot abang nangli hisap det tha, count det tha. Lapen nangli methang chematha tha. Laso aphi sentiment pu kali. Lapen alanglitum kachesong alam pen kopine Karbi arat aphan laso divide ke nangne pu abang. Kachesong amen pen non ta pulo Karbi ante Karbi, Karbi ante Karbi. BJP along kedo atum ta Karbi mati. BJP along kedodet kalilo, kaprek kaprek kedo adim along anta Karbi lo. Alangtum along meeting dunlote Karbi, alangtum along meeting dunde te Karbi kali pu kosonlo. Lapen amethang atum ta chemathari je netum ke si laso keklem si correct lo pu abangke. Intellectual dolang, dak kangsai atum dolang, lapen rat abangke chini. Lasi ne Karbi Anglong arat aphan kachiningri lapen Karbi Anglong arat aphan ka-respect do, Karbi Anglong arat atum pini ta chini, Karbi lapen laso adim along ke nelitum ta karjap do, ning proud do, mane ning kethe do, je arnisi nohole arnisi abangke High Court ta itum haiji, High Court along haidetlo pulote PGR, VGR issue abangke non Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang ahutsi chunji pu ning kethe do. Lasi laso adim along alanglitum sitame Kacherap kachetudun non ta netum arnisi ta against puke alangtum aphan pupe. Mothe ilong longni alamthe pen kepatarbak abang le choklo. Lapen non ako isi dothulang. J.I. Kathar ata non ta Sainik School aphan labang ke kekhang unlo. Ha Langlokso along bidam nang. Langlokso along bidam ahut ta pilo kaningje. Haladak adung arai along so-arlo aphan ke mek langno klemlappo pu amen pen ke badha dun. Non Borjan along vanglo statement theklong. Lasi Sainik School vanlote kopi amatsi ale doji ma? Itum akhei aphan education ko-an a-level si itum pon unji ma? Hala ke neli chot kali, nanglitum media atum ta chini pakat. Lasi rat atum aphan abangke, rat aphan kapachingthur aphan ke badha abang chokche. Lapen lahai lo kacharli kethekser aphan kevan ason an abangke ilitum respect nangji. Lapen rat atum ke respect, rat atum ke arjap thip, lapen itum pachun nangji. Lasi non lahai Litsong atum, lahai Angtong atum, mane non halaso Khorsing Teron atum, latum kaningje asi kaprek kaprek kapaningje ke netum aphan ko-an ma nangkipu abangke, nelitum ke charjulun sita thang akilos ta ave. Ba nelitum ning oi athai ta ave alanglitum aphan. Sita rat atum aphan abangke isi CEM sir, Karbi Anglong Autonomous Council team a-leader, ilitum Karbi Anglong a-leader alangli kejapon, ilitum kedamtang alangli non klembom ta kechunpon lason theklong, lapen alangli ason keklem hai abangke, kedamtang an abangke klem aphrang a-CEM atum ta, sita non abangke kilit chet, kepachun un chet, keklem thek chet abangke ilitum ta theklonglo. Lasi ning binangne, rat atum itum klem pame kanangpo, lapen unitedly Karbi atum ke la do-an ning isi along abangsi donangpo. Karbi amen pen, kachingrum amen pen, Karbi aphan kethak abangke ilitum laso a-culture abang itum chedondun nangne. Lasi klemji, keklem un, lapen klemvekji abangphu atum along non Team Karbi Anglong pen keklempon, la alongsi ilitum arjap un thip nangji pusi choningripon. Ilitum aphan kacharli avarsai kibi. Sainik School. Non akaprek kaprek along ta, non Assam along ke hata Goalpara along a-Sainik School nangpilo tangte, kopine ta ho, arloso osomar atum, arloso atum hainu dunlappo pu. Nangtum ta chinilo. School hadak ke. Hadak ke master, teacher atum si kedo hadak ke. Army atum ala ke chumla rong pine pine operation ason la rong lutphrok ya kam li lake. Alangtum do teacher, ai sap si kedoji. Lasi, hala sitame, akaprek kaprek alam dang ilitum aphan ako Sainik School along, army along ke ilitum aphan ha kopine, Aryan atum, Brahmin atum ilitum aphan army akethe nangpaman me ta ilitum thekdam longlong ta. Je nangli army officer jongsi manji pulote, haladak Sainik School along dun nangji, NDA pen pass nangji. Jongsi paramilitary pine pine hele kacha pine aphan ko lake training, ilitum kene mantuma interview dunpo, dunpo, katpo, hala abangke aso areng si longdun. Ata kethe areng chepalongji aphan abangke ilitum halaso kene Sainik School along dun nangji, NDA pen pass nangji, isi arta pen angbong pen hala ledun nangji lapen halaso army officer la ta direct longpo. Ilitum pilo kethek atum longledetpo. Hala Dongka aphrang ex-CEM Khorsing Bey asopo, Borlong, Khorsing Bey asopo, ex-CEM Borlong Kibe. Alanglitum, nelitum KSA kedo ahut ta nelitum archo longlo alangli. Hala direct army officer si longlonglo, lieutenant. Non captain an bak man ne piani. Promotion damlo, direct officer along, pilo longledetpo kethek ason dok longte. Lahei kisuman abangke, kamatha kaheman tap pensi. Monit atum isi a-ot do do ason kamatha kaphere phon phon, kaphere tap pojat mane a-ot adur cheplangdetlo. Bule, ilitum Karbi atum ke army officer ma pilo kethek atum manbomlo. Lasi hala angdeng abang ilitum chepaledun un nangji. Lasi ke, keman medetji alam ave. Lata ako non ta nangnepo ako alam ningjelang, ningjelo ilitum ladak development kadokave dopo ladak area. Lasi ason ason mane kaita mane nangtum chinilo, ha, pirthe dak non ke pirthe dak kadokave America, England, France, India angbong ta kaprek kaprek city along development, ilitum la flyover ta dolo ta dak isi vera flyover along ta ako kham khelilo lata. Lasi, mane, ot cheplangdetlo kisuman political leader atum, je bang akam keklem kelangdun un-e. Lasi, lason opposition pusita lason controversy. Along ke kisuman along ke dun mader abang ke, lapen a-ot, mane a-ot adur cheplangdetji lason ke. Kaita controversy statement si kipiji, ha Kuki atum aphan ladak relief camp pinangji puji, ha ahut pen abang ke ha Gurja atum aphan ta phlung nangne papa, ha Dudu Colony ahut ta lason ningjelo ke. Haladak ke Gurja, Bangladeshi atum aphan phlung damlo, ladak ta press statement pilo. Ladak ta je ladak ke latum aphan phlung nangne pu apak si kipu thu, ha kopi pine ha ason ason inglong aso aphan ong te ladak kadokave ta dak Karbi Anglong pen padolap nang ke dak aphrang pen kave atum aphan ta non aphi ta kopine Naga ha kopi pine akaprek kaprek akhei atum aphan lasonsi a-statement abang kipi, lasi controversy lo, kisuman controversial a-statement abang padam ada abang ke, neli kamatha tangte amethang aparty angbong ta ning chedokdedetji bom lason a-statement abang ke. Controversy lo. Lasi non tame Sainik School ta kopine akhai no. Oh. Lalo pulote ahok alam abang pute ha Goalpara along ta adung arai kedo. Haladak a Goalpariya pipine akhei atum haladak Goalpara along. Oh, haladak kedo adung arai akhei atum ta, haladak district atum along ta hangjui buta angso atum ta. Bula army, Sainik School ke meme. Netum arloso atum, netum okorjang ta haino laplo te hangjui kan ta thang alam ave pa kalong prek prek ta dolo. Thang alam ave school mati lake. Lasi halaso along ta, a-ot adur haino dun labi are. Pilo khaino pulo ta. Lasi lason a-development along. Non nelitum dak Langvoku along ta bidamlo pulote nelitum ko-an non ladak a-development kedo osomar atum charli longpo. Ladak ta ako akaprek kaprek statement ningje tanglilo non. Lasi mane development aning kehang he. Kakham ke lake mane a-ot ason si mandetlo, ot adur ason si mandetlo, laso kali kalang ma opposition amat kali kalang ta kham ke nai. Ta la langdam thu pame pulote neli kipu ang to konat ne kaningje nai, alsi me ningjeje ta thek lahei amonit atum. Opposition lahei leader atum ta. Hala kaningje dunde nai atum si non abang ke. Pomat nangningjedun mate lason mandetlo. Lasi alanglitum ta laso abang chingsai pame pame ta. Koloso issue abang si ke-ot nang ke-ot nangne ma. Ha PGR issue ta haladak non ako ke lake jat ta klemlo ta aka lam ingthurbom akam si kavedetlo ne pen laso aputhak. Kaita kaningje. Laso aputhak si statement pile dan. Ha, to, non la Sainik School aputhak ta, lason lilo ako non ningje lilo ladak ta ako pasiksa kakengkam lilo. Ingson ta haino, ingson ta haino, pulote dak Karbi Anglong development ante ilitum kopilo keklem la. Halaso alam abang, flyover ta haino. Ha ason ason. Lasi, lahei abang ke mane, inut banghini leader kachekrong atum kali li kalang lang ningje ta technically pen ilitum klemdamlo, klemponlo lata choklo. Lasi, nanglitum aphan isi insurance lo, je laso PGR pen VGR aputhak ta chokvekji. Labang ke, kadokave Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo. Athema non abang ke nanglitum chinilo, halatum, haladak kepho atum. Ke haladak kedo PGR, VGR along kedo atum case pidet ajoine. Lasi ining the, laso adjustment abang ta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan si ilitum a-advantage doji, lapen laso case ta ilitum si haiji, la haidetlo pulote haladak pen ilitum adjustment pidetlo pulote laso aphi ilitum kephlung akam abang ilitum jat sita klemlongpo, laso aphi thekthedetpo abang lake pine putame. Ta non abang ke akam chokche ako, haladak a-case dokok ajoine pen ilitum jat ta klemlo, lake nanglitum chinilo. Jongsi court along, High Court along, Supreme Court along jikunu isi a-case dokoklo pulote haladak Parliament along, House along, session along laso aputhak ke discussion amatsi longle. Kalite lake court aron amatsi violation po lake. Contempt of court dokokpo. Ha, lasi halaso aputhak ilitum chinine. Lasi non abang ke je bangsi case pidet aputhak ilitum jat ta non ko ke ilitum chonghong na adjustment abang ilitum High Court pen adjustment abang ilitum chonghong nang. Lapen laso abang ke ilitum Karbi akhei mate autonomous council masi ilitum si haiji. Halaso an adjustment vangdet aphi klemkle abang alanglitum ningje tame. Non abang ke pine pine asonsi isi political motivated halason akam si klemlo. Lasi laso pen mane political alidui mane political issue bidet labang ke. Athema nanglitum chinilo ke-ot vek atum ta hala ASDC, KSA, Youth Front atum si ke-otlo. Alanglitum ta laso aputhak non alanglitum ladak dodun ko ajoine ba High Power Committee kadokave koson abang pen Autonomous Council pen ke-ot pon pipi ma white paper ta paklanglo, alanglitum chinine pulo. Laso aputhak alanglitum clear nang chini nanglang. Lake mane High Power Committee atum le chini chot pulo. Laso white paper je la PGR lapen VGR aputhak ke-ot ke. Kadokave aphan ta paklang thailo ke. Kadokave ta pin jongsi alanglitum ta nangji pulote hadak council lo secretary to revenue along damlo. Hala ke principal secretary along dono laso alo ke longdamlo. White paper kadokave rong arat aphan ta ke pilo laso alo abang ke, labang chini nangji. Lasi lapen mane charbok, tap charbok phru abang ilitum. Mane jonghe le iphu charbudak ta non ko abang chokchelo. Athema case masi dokoklo. Lasi ilitum tactfully nangji, thik son dak ta hala dak Dudu colony along tame aphan eviction dam pen ingtonkoklo. Ingtonkok pen aphi dak ko aphi kene court pen abang ilitum mana judgment vanglo, ilitum council hailo. Ako phlung damlo hala dak, hala dak kedo Bangladeshi agurja atum anat ta phlung thailo aphi second time. Thik son dak si ining the tame non ta lapen nelitum ahin pen paklanglo je ining the ne, ining the me non ta itum along jitia adjustment vanglo pulote itum ladak abang ke insonbak akam abang ke chokpo. Mesenpo ladak abang ke. Lasi non tame la kisuman akhali along le an ke tender ta pialo fencing kadokave keklem aphan ta lapen hem kadokave ta ladak non akaprek kedotanglo dotanglo non akimi ke kimdam longlelo hala dak ke, ladak ke strictly Autonomous Council revenue ahin pen dengponlo hala abang ke. Lapen ako isi alam, second alam lalo non non ako isi alam pangde, pangdak ilo development aputhak lo. Je Sainik School, Sainik School aphrang hala dak ilitum Langlokso along Hanphule along tame hala dak pen ta lake development ilitum aphan Karbi Anglong aphan lake pine pina pudamlo si isi abor ason hala dak ilitum third grade, fourth grade abang ke ilitum dak Karbi Anglong ilitum along so Karbi akhei atum si longdunpo. Lapen apar ta hala dak 80% reservation Karbi atum si ladak ilitum Karbi mate ladak kedo inglong aso arat ilitum Karbi Anglong kedo inglong aso arat atum si puri longpo. Bonta hala dak pen ta kadokave complain complain ha athak pidamlilo, ladak ta ako pa-cancel damlo, ako non pu hala Borjan along Langvoku along non kebidamji ta dak ta lam klanglilo. Lasi isi dam pudamlo pute alam ke inut banghini leader atum a-ot cheplangdetlo. Kemesen akam ta mane kaita kakham ke. Tanung ta alanglitum ta aning hang mane. Je lason mane lake kenang nangsot lo ta mo. Man tune man theki mane. Lote ne vangji pulone.